¿Qué onda, mi racita? Muy buenos días. Aquí me encuentro, era. Voy a chingarme este pedazo de roof aquí. El dueño dijo que estaba liqueando y vamos a ver, mira. Aquí está un hoyo. Y hay otros chingos caídos por acá. Mira, ahí está cayendo esa madre. Y acá abajo. Aquí otro, es donde se mete el agua. Sí. Y aquí está otro, mira. Está muy feo esta madre, por eso se moja. Dice que allá en la ventana adentro se está mojando, entonces tenemos que arreglar esta madre.